An phat pha, phat hoi, phat loupi tah mai ipi u Pathen loupi thangvah in um hen lang. Tujan phat a Pathen thu hi ngai hung kihoulimna diu ahin. Solchah bung 4 chang 20 na hi gasim hite ve. Keihon vang thil kamu chengseu le kaja chengseu hi seilouvin kaum thei pouve ati lhon e. Bible theng simlou Pathen chanchan phattheiboh lang. Eiho lhagao a Jesu nungjui tahsan chate, Christa a hinna dihtah nei ho, anungjui chate hin ipi ibol diu ham, iti um diu ham ti hi ngaito hun chu ahitan ahi. Hijeh chun tahsanna hing det mihing ahilouleh hiti chun jung nei ihi angai in ahi. Ihi uva hichun um thim mai mai ding ihipouve ti hi tujan phat in seinom in u le naote ho. Nangma chu lhagao mang ding lainatna nanei thei ngai je. Nangma kihuhhing in lang, mi khat jong chu huhhing a naumsah ngai ahi. Chuna dinga chun um thim mai mai chi hi, um thim mai mai Christian ahilouleh tahsa lama sei dingin tohdoh neilou, MLA, MDC ti kha diu ham. Tahsanna ahilouleh lhagao lama Christian imu toh tongdoh lou i kha diu thil ti jeh lou ahi. Imopohnau hi agilin asang in ahi. Christian nangma, Christa hinna dihtah nei, nangma Jesu nungjui chate dihtah nahi a chun, imopohnau hi kihetkhel kha diu thil ti jeh um tahi u le nao. Insung lhagao a dam hinam, eima hoi dam u hinam, chonset gillouna hi idoudal jing u hinam. Ichoi gil ten gel u hite u le nao. Nang khanga chun vangphat, nang khanga hi Pathen hetlouna laiya hichun khang thum khang li a ikiledoh lou diu ahi, ima isuhmil peh diu ahi. Hijeh chun gapha itu ngai tan ahi, tua kon khangthah nu le pa, u le nao chate ho, i Pathen hou hi Pathen hing dihtah, mi vangpha ahiuve. Milim doi hou ahilou, milim semthu hou. Hiti chun Hindu sakho ahilou, sakho dang dang semthu, kol le vai, kol Pathen hing ho, kol Pathen ho, bonjana neitah le kitahna neitah, lungtheng tah maiya hou le, eiho Pathen hing hou chate, lungthengna kitahna chonphat, lungnem ahilou, kingaitom tah le, lungthim gil tah le, ngaitona gil tah a ihou u ngai tan ahi. Hijeh chun phat hahsa, phat danglam, phat nunung ahitah toh kilhonin, hinkho hi, ka lhagao hi huhhinga um hinam, leiset hi katonsot ngam hipoi ti isuhmil kha diu. Mi vangse tah diu ti hi seinom in u le nao te ho, tun lhah phat gil ten gel u hite. Lei hi tonsot gam diu ahipoi, nikhat le kadalhah ding ti hi isuhmil ni ni leu chun, tichun eima ho imopohnau hi kihet ji lou ahi, isuhmil ji tah jeh u chun, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti hi isuhmil ji jeh uvin, hijeh chun imopohnau kihet pouvin, Peter te holoi vang chu ti thumvei asei lep vangin, amu chet le kihet chet phat na chun, kathujah chengseu le keiho vang, kathilmu le kathujah chengseu seidoh lou kahipouve ati pau hi. Lungthim gil ten gel u hite u le nao te ho. Nanga pengthahna dihtah nei, nang Christian dihtah nahi a chun, nangma lhagao huhhing in lang, naji lhagao jong chu huhhing, najipa lhagao chu huhhing. Nang chu missionary loupi tah dinga Pathen nadeilhen e, insunga dinga, acha dinga missionary loupi tah lhagao a nahuhdoh a chun, nangma chu missionary loupi tah nahi ding, missionary natong dinga na insunga nang minu mopohna nanei ahi. Naji chu lhagao mang ding huhdoh dinga mopohna lentah nanei ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Imopohnau chu ipi ham itile nangma Jesu Christa hinna dihtah nei, ahilou nangma Christian Jesu nungjui ihinauva hin mopohna inei uve. Ithilmu le ithujah ho hi iphondoh u ngai ahi u le nao te ho. Tujan phat na hin, hijeh chun Peter ngaitona le Peter lungthim gel, Peter umchan ho jong hi gel leu hen ti chun, Jesu Christa lam avet jing lai hin twi chunga lam ajot thei. Chun ama lam avet lou phat phat le alha lhum ji tan ahi. Jesu in itahsanna ho dung ikhoh ding nauva hin, Christa nungjui dihtah Jesu a, ama lam ivet jing u hinam? Tahsanna a galhang Christian ihi u hinam? Ama leigam hi vet kha diu thil tijat um ahi u le nao te ho. Hijeh chun insung a dam thei lou, lhagao a ipi jeh ham? Khang thum khang li a idamdoh thei lou ipi jeh ham? Jesu lam ivet ji lou teng leu, lei chonset gitlouna, papset duhamna hi, thangthip tona le gal le tol, gotbol chapona ho hi mu jiuvin, hichea chun ilhung mang jiu. Hijeh chun ichonsetna lhagao engse ho kaimang a ium ji tau ahi u le nao te ho. Hijeh chun khang thum khang li jong kiledoh thei lou, inam sung insung ho hi idam u hinam lhagao a? Tujan phat lhagao a idamna diu ahin, ithilmu le ithujah ho hi seilou thei ipoi. Christa hinna dihtah nei nang nahi ma, minu mipa, Jesu nungjui chate dihtah ihiu. Ama chun tahsanna hangsan tah lhagao mitheng thilbol theina ho imanchah u ngai. Hichena dinga chun ithusei lasah ho, ama mina itao ho, gin ho, itia manchah ding itiu ham ti ho ngaito ngai. Ama mina ithum ji ho, itao gin ji ho, Pathen thu hing isei ji ho, itia manchah dinga isei ho, itia manchah dinga nang hou lamkaina natoh ham? Nakelngoi ho dam ahinam, kelngoi ho lhamong ahinam? Nang hou lamkai, nang minu lamkai, na insung dam ahinam? Ikelngoi chin ho hi dam ahinam? Nang na, nam lamkai, ikelngoi, nakelngoi ho dam ahinam lhagao a? Tahsanna jung nakho dit jing hinam? Pathen thu hing sei jing, ivahchoi lasah jing ho hi, o, aman phat ahitai ti hi sumil lou diu. Hallelujah, amen. Tujan phat na hin vahchoi la kisa ho hi, mi dinga isah kha diu thil tijat um tah hi, o, vahchoi la athu hing ho hi seiphong loi loi uva imanchah phat u ahitai. Hichun khonung a dinga manchah ding iti kha u, ivaigei kha diu hi, tamtah lhagao suhchatna ding ngaicha a kama peng peng jing sun a jan a, leigam a hin chonset gitlouna kaimang a umlou ding lhagao, tahsa lhagao kichuna hi ana sa lheh jeng in ahi. Hijeh chun tahsa lam ngaichatna, lhagao lam suhbulhitna ding hi ngaito ngai in ahi. Lhagao lam suhthanop a, lhagao kipah, lhagao ajalen theina dingin insung ho hin athu hing ho hi simphong jing u ngai, taona gitna hung. Nikhat a pungkah 12 le pungkah khat chai ama min ahi. Avahchoi lasah a min pan a itao git ho hin, chonset chu idoudalna, nakidoupi Diabol naseilepna ahi, sopi u le nao te. Ama chu naseilep lama nadem, nadem naseiset teng nakoma konin um mong lou ding ahi, jam mang ding ahi, nadalhah jeng ding ahi ti sumil lou diu ahi u le nao te. Pathen khut thahat tah noiya chu nem heu chan um un ti banga chun Bible theng in sei chun u le nao, nu le pa te ho, sopi, lei hi katonsot gam ding ahipoi ti hi isumil jiji uvin, mopohna u Christian, nang minu mipa, namopohna nasumil ji dan ahi. Hichun nathusei ho jong nachepi pon, nalasah ho jong amin mai in nasan, mi dingin navahchoi la ho hi ivahchoi kha diu, o u le nao te ho. Mi dinga Pathen vahchoina la nasah mai mai kha diu. Mangcha tau hite, Pathen thu hing sei ho hi eima ho practical nge iman u ngai tan ahi, tahsan a hangsan tah a ikong itol u hinam, u le nao, nu le pa te ho, bil ten gel u hite. Tu hi tahsanna kong tol phat chu ahi, lhepna jat chom chom ho lah a jung kho ding, ama choisang natna hi sileng lah a kona, ama choisangna, ama min loupi phondohna iman joh diu hi Pathen eideisah u ahi, u le nao te ho. Hijeh chun lungthim gil tah in gel u hite, chonset gitlouna hi insung uva jalen man lou a ilhau ngai. Hijeh chun Diabol thilbol theina leigam hi akino tan. Hijeh chun eiho nang huhhing tahsan konga Christian nungjui chate dihtah nahi a chun nakong tolnau hi Ahilou le natohna, namopohna ho kino ta. Isei phong loi loi, ihangsap loi, ivahchoi loi loi, pha hitai ti hi. Tun lha phat na mol chom tai, kihel nau Pathen in thu ngai ho jouse malsom, malsom eipeh tan. Amen.